this one. Wah mek yuh mek di long string bean looking gyal run away yesterday? Di girl seh she Shanice. That's why mi a look, if mi see Shanice, a she run off. Wah yuh want mi fi do? Mi already a look. All yuh haffi do is just hold him. Mek sure seh him nuh move none 'tall. And yuh can believe seh a now mi still cyaan find mi pickney. A dat a gwaan. Yuh still nuh find her? Mi nuh, bwoy, mi not even believe di story weh hold on a come talk, yuh know. Because one minute yuh a seh a she, next minute she a seh a yuh. Let mi ask yuh a question. Mi know yuh daughter? Yuh nuh know her. That's why mi believe seh a she. But yuh shouldn't mek she get weh. What kinda style dat? And mi a tell yuh seh if mi buck him, if mi buck him. One thing, yuh know, mi help a beat her, yuh know. Yeah, wi do wah? Do wi help a beat her. But anyway, so move right, 'cause yuh worthless like, yuh just likkle and worthless. No, seh mi a di bigger one and mi can find likkle bit and yuh couldn't even help mi wid di girl. So move from so mi not even want help from yuh. A look fi mi pickney. Hey! Come on. Come on. Yuh come yah touch yuh mouth. Come yah touch mi. Wah wrong wid yuh, man? Wah yuh a pest mi fa? Wah mi a pest yuh fa? Yuh think mi never did a go find yuh? Eh? Mi a hide? Yuh nuh know seh yuh have one baby weh just turn one other day? Eh? Wah yuh mean? When time a did come a tek mi, no, no, mi coochie, yuh never know seh dis. No, one GPS system round di corner yah. Mi nuh want it hear my business. Yuh chat too much, man. How, mi chat too much fi breed fi yuh? Eh? Just relax, man. Relax, relax. Mi go tek care a yuh. Yuh tek care a mi pickney? Mi go tek care a yuh. Alright, gi mi 20,000 now. A dat now. No, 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 di baby nah no Pampers, him nah no feeding, him nah no Lasco. Him right now him want two panty. Mi have something a come up, man. Alright, come on, wi a go fi money. Wi a go down yah fi money. Yuh cyaan go down deh. Why? Mi have a woman down. Lord Jesus. A who dis? Have mercy. A who yuh? A who dis? Oh, yeah, baby mother. Eh? Yuh chat too much. Huh? Wait. Him GPS. Wait. So, yuh, how much baby mother yuh have? A jacket yuh deh carry? Which jacket? A baby inna belly now? No. No, baby too. I a laugh. And she a laugh. Di baby turn one other day. Yuh come. Baby turn one? Yeah, baby turn one other day. Other day. So when yuh and Miss Sherry did deh, same way yuh give her bun. Yeah, mi a turn di 20, actually 20 year. Yeah, Shanice pregnant too again. Aliana, yuh Aliana breed fa? No, Aliana seh, no, mi seh how much a jacket yuh get. Di one inna Shanice belly, mi nuh sure if a jacket, so mi nah put dat one deh pon it. But, Shanice, dat a jacket deh, seh di other one a yuh daughter. Then I have di lily one, weh di gone miss, a likkle big head one deh. Then now, Aliana have one inna belly again. And now yuh have born four jacket. So why yuh nuh count yuh sister? Yuh share yuh sister dem jacket? No, no, no. My sister nuh have jacket. My sister fi yuh. No good. Who tell yuh seh mi pickney a jacket? Because everybody give Popeye pickney, Popeye cyaan breed nobody. A jacket Popeye get. And yuh just come mek di list. Popeye old man mi did a deal wid at dat time. So a haffi fi him pickney. No, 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 no. And di pickney a dead stamp a Popeye. Dead stamp a Popeye where? Show mi di pickney. Show mi di pickney. Weh dead stamp a di pickney fi Popeye? See pickney pon mi phone screen now. A could never Popeye pickney dat. A mi, mine fi see on mi forehead. Give me this. Look pon di forehead and look pon di ear. Jacket! Jacket. Anything weh him seh come out, yuh know. Hold this. Anything weh, shut up, yuh idiot. No, no. Yuh still a tek pickney from woman. Hello, this is not jacket. A wah then? Oh. Anyway, come on, mi a go down inna yard fi money. Yuh cyaan go down deh. I don't business. No. Mi have one mad woman down deh, cyaan go down deh. But yuh go a mi yard. It two a wi mad. No, yuh cannot go down deh. Yuh cyaan go down deh. Go inna yuh yard. Yuh cyaan go down. Down di road. By the way, yuh a wah? Oh, mi a GPS. Go down di road. Cause mi check a seh. Kayla, Kayla, GPS this ya. Kayla, chop, chop, chop. Watch mi now, man. Dat mean seh yuh a trouble dis a GPS. Yuh haffi deh trouble dis a GPS fi him a go so wid yuh. My father this. Go on. Father, no, stepfather. Go on. Oh, oh, come on. Go down di road. Yuh up deh gi di woman bun again. Go down di road, man. Go down di road. Every day yuh up deh gi bun. Mi talk, mi see again, yeah. Yuh nah see nobody, go down di road. A jacket yuh waan pick up again. A fi mi youth. A nuh fi yuh youth, is jacket and mi a prevent it. I never see this any day I born. What kind of man this a mi did go pick up? Come on. Cause maybe how yuh can take jacket? No, listen mi. No, I'm buy one big jacket. Baby father. Oh, back away from my stepfather. You're not a baby mother. Give that to Trey. Cause take jacket, yuh idiot. A my pickney that. I don't know what happen to you. Yeah, man. A my baby. Baby father. What happen to yuh, girl? Mi might give him jacket the first time, but that one yah surely fi him. Move on, top, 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 be a idiot. Yeah, a big man. Yuh a go make she beat. Oh, how yuh grow so much balls? Yuh remember seh mi tell seh mi nah go beat yuh. And yuh really come inna my face and like how your sister nuh deh yah. Oh, so yuh a go make him beat up your baby mother? Your sister nuh deh yah. And yuh want come inna my face, come give mi touch it now. Remember seh yuh can't manage mi now. Just 'cause mi pregnant, yuh feel like seh yuh can come beat mi, girl. Try. Wait there. Try. Beat it. When do beat yuh? Oh, so mi pregnant and yuh a make him beat mi, yuh want him beat up mi baby? She seh a nuh my baby. A fi yuh. She seh, ah, che. Beat mi, girl. Mi nuh afraid of yuh. Beat mi. Mi lick out yuh face, girl, if yuh seh yuh go beat mi and get away with it. Mi a think bout the health of mi baby. Health of what? Mi nuh interested in knife fighting. Yuh not a good. Health of, health of, Sorry, mi nuh have a phone. Yes! I know mi nuh get bad. I gonna beat you. Yes! I gonna beat you. Yes! I gonna beat you. Boy, yuh can jacket come. Can jacket come give food back stepfather. Eh? Oh, yeah. Stepfather. Touch mi. I know mi nuh seh. Yes. Bad. Go down the road now. Down the road. Mi still a go down. Down the road. Mi a go pon mi mission and yuh a come tell mi. Down the road. Mi sister hungry. Mi feel it. No, she can cook. She can. She must can cook. She can cook, yeah. No, no, mi fi check one likkle cat and yuh a block mi traffic. Mi want yuh go on weh yuh a go. So mi can get a chat. Let mi reach one before yuh. Let mi reach one before yuh. Alright, alright. Girl, right now, Kela come from up the road, yuh know, and he just beat mi up fi no reason at all. A talk bout Papa and Pa. Mi nuh laughing. So big old yuh mek Kela beat yuh? Oh, so yuh a laugh, and yuh next. Yuh a go like yuh can't fight. Somebody mi deh yah wait pon yuh, alright. Weh yuh slippers? Mi run out a dat, yuh know. So Kela mek yuh run out a yuh slippers? Remember seh mi pregnant, mi can't inna no fight and wrestling with nobody. Mi coulda breed and breed 10 times. Mi still a try fi save fi mi life. Look, come yah walk. Yuh alright now, can't, remember seh mi waan seh mi come, mi nuh inna no fighting with yuh, girl. Sorry. Oh, watch out, mi next baby mother. A wah gwaan Baby mother this, yeah. Huh? This is not your baby mother. A mi baby mother, a mi put it deh. Yuh nuh put nothing deh so. Only one person put something inna Shanice. How yuh know so much inna life? Mi a GPS. A yuh mek it, a yuh mek it. Yuh good? Alright. Seh mi alright, a somebody deh. Yuh baby a grow, man. Yuh belly a grow. See? Move from deh. But belly a go a jacket inna dat. Darling, mi nuh carry jacket, a full suit mi carry. Full suit, right. A my pickney. I know yuh, yuh know seh yuh fool. A dat's why mi never want yuh follow back a mi. I will follow back a yuh. A yuh mi a come link and him a follow back a mi. No, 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 no. Why yuh a come link mi? Mi miss yuh. Yuh miss mi. Move from here. Yuh miss mi because yuh want weh yuh can get from mi. Nuh true. Wah yuh want from yuh? Nuh true. Yuh done know pum pum. Nuh true. Move out of mi face. Nuh true. 'Cause I will dust yuh like how I dust yuh sister. 'Cause mi still have yuh fi beat. And a your turn next, a your sister gone, yuh know. 'Cause mi tell yuh seh mi deal wid it and mi nah ramp, yuh know. Mi tell yuh seh mi a beat yuh one by one. So mek mi ask yuh a question. The big fat chunk a him sister. Mi can ask yuh a question? My sister. Mi look like mi sister? Yuh alright. Mi look like mi sister? Yuh alright, yuh look like your sister, yuh look like your sister. Mi a thump out your eye. And yuh a nice sister. Wow. Yeah, yuh didn't know that. So yuh a gwaan like yuh nuh know that. Yuh fool. How come yuh nuh member a record? Yuh member now? Yeah, sure. So, yuh really sister with that? Mi nuh know, ask mi mother. Anyway, a yuh mi a tell. Yuh nah move right so. Yuh nuh hear mi seh mi a wait pon somebody? So a bun yuh a gi mi? Mi head deh. So a cheat yuh a cheat pon mi? Mi seh mi head deh. A gi weh yuh a gi weh. Yuh nuh disown mi. No, mi never disown yuh. Gwaan yuh ways, man. Gwaan. Oh. Yuh disown mi. So, Yuh house is in front of mi as diss my stepfather. No, mi nuh stepfather, my father. It's just a diss my father. My father out of this. Oh, mi become. Put yuh mouth. Mi tell yuh fi put step pon di step as yuh walk pon. Mi deh walk pon yuh. Yuh out here waan diss mi father. Why now? When yuh deh a nyam out him money, yuh deh know that. Yeah. Eh? Defend mi. Eh? Oh, so yuh waan give mi tough chat? After mi ask yuh. Eh? Fi yuh money mi deh a nyam out. Yeah, man, where yuh deh work, dem make mi Yes! Mi nah party to kind of woman. Yes! Yeah! Lord God. Yeah! Wah do now, Nino? Yeah! Yuh better be up. Yuh better be up. Eh? Come now, come now. Left her, left her alone. Left her alone. Left her alone. I remember seh, come on. Let mi go. Let mi go. Why yuh can't fight? Mi can't fight, but mi can defend miself. Wah yuh a do? Come pon her. I waan bust yuh head. Yuh see, like how yuh mek my sister a lean one side. Mi must catch yuh. No, I tell yuh that all of mi energy pon her. Mi nah no left fi yuh. Mi must catch yuh. Mi know seh yuh next idiot. Open yuh old up jacket. Yuh see all yuh? I love yuh, yeah? Mi must catch yuh one side. Who don't care know what is love? What is love? Spell love. Eh? Mi hear Miss Cherry tell yuh fi spell love. Spell love. Oh, God have mercy. A wah yuh a do yah so? A watch yuh a watch mi. Eh? Mi tell yuh seh, when di time is right, mi nuh really waan my woman out yah know wah gwaan. When di time right. But di baby don't have nothing. Yuh go mek yuh pickney dead fi hungry. Di amount of money weh mi gi yuh when it did inna belly, yuh coulda use it now. Pampers pon top a Pampers woulda did deh. Yuh, sometimes yuh fi ease up, man. Mi waan money, that's all mi a seh. That's all unu see inna mi. Money. Money. Everyone a waan collect money. That day and then know seh wi go waan money after. No! Eh? Mi think a free. Yuh deh walk and fling fling yuhself like yuh a woman. Yuh come, yuh soon catch AIDS. Yuh come. No, yuh can't seh that, man. No, no. Mi nuh run dem joke deh. Give mi money fi pickney. Mi nuh run dem joke deh. Can't seh that, man. Give mi money now. Want some money fi baby. Oi, wah gwaan yah so? Now watch yuh now, what kind of cross is this for mi today, yeah? Every time mi a talk, somebody haffi come. No, address mi properly. No somebody. Him baby mother. Ha! And mi nuh waan see. 'Cause mi nuh sure if a fi mi that day. First one a nuh mine. Mi nuh waan see no other woman round him other than him woman. Yuh understand mi? Actually, alone fi deh round this man yah pon road. So who yuh? Listen. Yuh need fi address mi, because dat nuh born yet, yuh know. Yuh not even sure if it gonna come. Because mi pickney haffi reach. Although him get whole heap a, mi get whole heap a lick. Mi not even sure none inna it. That I think. Don't do that. Mi baby deh here. Him just tough. Enough woman a When that pickney deh born, yuh haffi go call him Shaka Zulu. Yuh come. Give mi money. Why, what kind of money yuh need, miss? Who yuh? Where yuh come from? Lady, back off and go somewhere. That woman, I was a think seh mi nuh no farmer joke. Oh, I will fist out the pickney inna yuh belly, yuh know. Don't play with me, yuh know. Jesus, Jesus, have mercy. Beat again and fist out it, 'cause mi nuh think nothing left inna that, 'cause she too nuff. Why everywhere mi go yuh did deh? Why mi can't just have a break? Why mi can't have a break? Mi a GPS, mi must pick up yuh. Watch it. Anyways, the time yuh deh here, I talk about baby father, if yuh go look fi yuh daughter. Yuh daughter, if yuh go look fi her. Yuh nuh think if yuh go look fi her? Mi a search mi daughter. I know yuh seh, but I gonna promise yuh this. I gonna bring yuh to yuh Hey, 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 hold on. Enough of mi can share now. Listen mi. No, no, no joke. Listen up. Mi want mi baby father yah so him fi can. No. Who she? No. Where she come from? Where she? Who she? Crosses deh round yah so. Huh? Cherry, wait fi yuh go up. Alright, well, mi squash this. What this? Mi squash this. Yo, what happen? She right. Go look fi yuh pickney. Not my pickney, your child. Because if a did my daughter, mi woulda deh look fi him, and a my daughter. Yeah, but mi nuh want no woman round yuh. Weh she a do yah so? Yeah, mi baby father, who she? Yuh go up. The pickney want breast. Yuh go up. Yuh gwaan, please. Go inna yuh yard. Yuh coming like yuh this a little. Yuh nuh gone. Watch it, watch it one a day. I've left yuh watch this one a day. Every minute. Mi haffi watch him. Mi nah name a likkle money weh my sister fi get. So, that's why yuh watch mi. Listen, listen, listen. And mi think a Cherry seh fi watch mi. So, a your sister tell yuh. A yuh stepdaughter dis? Yeah. Could never yuh stepdaughter. A mi a stepdaughter. Yuh must a wash him drawers. No, no, no. Who? Him nah no sense. Yuh a wash him drawers. And di whole a unu nuh tek him fi idiot. A coulda a jacket yuh deh gi him. Gwaan now. Gwaan. Imagine if yuh a did him daughter. Yuh pickney is more important. Actually, him more important. Him more important. But dat girl Kayla, yuh day a go come. Watch mi. Alright, gwaan weh yuh a go. Yuh. Mi back fi go up. Yeah. Come follow yuh go halfway. Come on. Alright, yuh nuh see mi, yuh hear? Come on. Yeah, mi blind. A bwoy tell Cherry. I know not why my only cry. Oh. Hello, hello. Guys, guys. Cause even Anthony Miller woulda tek yuh fi this star. Aye! Yuh haffi pay. Something, something nuh right. Aye! Go to yuh boss, sete. Something nuh right. Some a unu a go up yuh man. Yaku, yuh boss, yuh. Some a unu a go up yuh man, bring up people. Yeah, yo, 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 yo. People man a business and lef dem alone. Yay! How a dis fi mi inna di day, Father God? Stop mi! Oh, yuh know people business, and mi alone fi know people business. Oh, yuh know my business. Lord, a just fi feel it to mi. Yakolobo shayaba sete. Loose! Turn from yuh wicked ways. Yeah! But yuh name cheap, yes. Lord seh dat yuh name. Yaku to yuh, boy, seh yeah, dem call yuh cheap, yes. Help mi, God. Help mi. Hey! Hold mi hand, God. Hold mi hand. Yeah. Weh yuh do dat for? Weh dat for? Something a go reach yuh, but yuh a go feel it, and who can hear must feel it. I know not why. Look di idiot man yah. Mi know wah wrong wid him. Him really fool. Jesus. Weh yuh a come from? A yuh mi a walk. No, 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 no. Yuh coulda never walk and look fi mi over people yah. Which man yah deh a come from? Girl, mi nah come from no man yah. A so mi did seh mi likkle, yuh know. Love go a man yah, dan people seh dem mi a look for when a nuh dem mi a look for. Your virus never spread off and rub off on mi. Mi a walk and a ask people if dem see yuh pass. Dat So weh Cherry deh? Cherry deh up deh. And Shanice. Dem deh up deh. Yuh nuh feel like seh yuh fi tan inna yuh yard? Yuh nuh feel like seh yuh fi come here and broke out? Mi nuh, dis big forehead gyal, man. A man a love come inna yuh face bigger than yuh. Mi nuh business. Not because yuh bigger than mi, yuh waan bully mi, where? Who a bully yuh? Yuh just likkle enough. Yuh nuh come rub out yuh vagina inna di neighborhood. Mi not rubbing nothing. Mi seh, if mi a walk and mi can't find yuh, obviously, mi as a sensible girl, a go walk and ask people weh live closest to di road if dem see yuh pass here. 'Cause according to dem, dem seh yuh walk bout and yuh deh everywhere. Mi not even know which path fi turn. So mi haffi walk and ask direction fi find yuh. Yuh nuh need fi find no direction. Yuh just stand up and think about mi and I will reach at yuh foot. Mi a GPS. Mi will find yuh. Yuh nuh need fi go nobody yard. Mi never know bout. Memba seh mi just come here. Weh yuh a look for? Mi look a food for man yah deh come from. 'Cause yuh see, yuh look a bit a sneaking, yuh know. Yuh sneaking. Yuh look red-skin gyal, yuh sneaking. Which part a mi red? Black-skin then, 'cause yuh black. Yes. Come go down inna di yard. So nuh done mi a go. Gwaan. Look for. Nuh look fi mi, look fi mi for. Yuh money yuh gi mi? Oh, yuh walk on. See mi, when a man yah deh walk on. Mi nah walk on no back. Come inna yard. Nah. Oh, God. No, mi deh yah, weh yuh a go? Mi know seh nuh know up a dem a place. Eh, weh yuh deh go? Eh? Weh yuh a go? Dat nuh matter yuh. Dat matter yuh? Hi. Hi. Name, sir. What's your name? Kane. Kane. So mi girl fi push her off her hand. Mm-mm, nuh touch up mi sister. Yuh see mi sister nice and clean and pretty. Yuh nah come mash her up. Mek it stay dat way deh. So who tell yuh seh mi a mash up nobody? Mm-hmm. Who? Who people yuh mash up? Yuh concubine dem. So a weh yuh up di road yuh a go? Eh, up di road. Alright, mi a go down di road. Yeah, yeah, yeah. Nuh look mi sister. Yuh nah see seh dat mi a try to fi nuh do. She nuh look like Shanice. She nuh look like Fluffy. And who again? Who again? A whole a concubine dem. But deh pon di road, yuh skettle dem. Yuh understand mi a seh? Mi nah know if a skettle. Yuh get it wrong. You're not going to get my sister in an argument. Brace it nice. Weh yuh buy? I'm far from mi sister. Yuh deh? So yuh lick mi so for Kayla? No! Go and look fi yuh whole a skettle dem out a road. Go buy yuh baby mother dem. Although none a dem a nuh fi yuh. So yuh have phone? No. No, she nuh have no phone, it mash up. Can get the one, yuh know. No, she nuh want a phone from yuh. Gwaan up. Go. My father will murder yuh. Yes. Come here, sister. She nuh know. Yuh see, him crazy already. Yeah, look. Whoa! Weh yuh look, my nice sister fi go mash up and breed up. Mi nah do dat. That work. Amelia! Yuh know seh a yuh mi just did a come check fah. Wah problem? Yuh really a ask mi dat? Wah yuh problem? Wah yuh mean fi ask mi wah mi problem? Yuh nuh know wah di problem? Wah yuh problem? Weh di baby deh? Dat mi waan know. Wah yuh mean a dat yuh waan know? What kinda carelessness dis? A nuh no carelessness, mi lef him over Cherry. And mi nuh see mi pickney fi how long now. And mi go over. So why yuh never call mi? Why yuh never seh something? Mi go over. Oh no, mi, oh no, oh no. Listen to mi nuh, man. Don't raise a voice fi mi, yuh know. And a different, don't raise a voice fi mi, yuh know. Mi go over Cherry. And mi seh, mi a go try fi find mi pickney. Because mi nuh see him inna one while and him nuh come look fi mi. So mi go over there now and mi talk to Cherry, and Cherry a mek mi know seh him nuh see mi daughter fi how long. And him think mi pickney deh a mi yard. When mi reach out a road, mi sister tell mi seh Kayla tek mi pickney. Mi go a Kayla, Kayla tell mi seh mi sister tek mi pickney. All mi waan do is want mi pickney. Jesus Christ, a only God waan. Mi wonder if yuh have a part inna dis, yuh know, because mi nuh understand. Yuh a seh yuh go Cherry. Cherry a tell yuh seh she gone home, and then yuh, when yuh go up, she nuh deh deh. Yuh a seh yuh Kayla a tell yuh seh, yo. Mi have a part inna wah? Wah mi have part inna? Wah di hell? Yuh know seh negligence pon your part. See deh, mi pregnant and now inna bare stress. Mi nuh see sense. A negligence pon your part, yuh know. Hey man, a come yah, come blame mi. Blame mi fi something. So who mi fi blame? Who else fi blame? Yuh nuh deh yah fi hold a, hold a. So what dat have fi do wid di baby? Him nuh know yuh. Him nuh know yuh. So mi nuh want yuh come and come gwaan like yuh waan be father figure now all of a sudden, mi pickney nuh know yuh. Not even a go go deh so wid yuh, though. All mi know is mi want mi child. A just excitement, yuh know. And if a just excitement yuh deh pon. Mi want mi pickney. If a dirt a dirt, mi want mi pickney. Either Kayla or mi sister better bring him forth. Because mi nah mek di cost a dem mi pickney tan when dem a suffer. Mi nah even know mi pickney. All of a sudden, all of a, yo. I tell yuh, yuh know. Cha, cha, yuh see and yuh know now. Yuh see and yuh know now. Yuh know di devil just a tell mi seh, yo. Hey man, yuh better lef from yah so, yuh know. Lef from yah so, yuh know. Talking wid mi, yuh know, 'cause mi a get dark pon yuh too, yuh know. Who fi tell yuh, man? Yuh tek mi pickney because yuh want him a yuh yard. Who fi tell? Lift up from yah so, man, 'cause mi nuh even know, yeah, talking wid yuh. Mi know, look like yuh a drink, yuh know. Look like a yuh and three a da par, yuh know, Jerry and him nephew, yuh know. Like a yuh and Jerry and nephew a park, yuh know. Gwaan bout yuh business. Lift and gwaan bout yuh business. Gwaan mek di devil fool yuh, yeah? Mi pickney nuh know yuh, yuh nuh know him name, yuh nuh know him sleep, just mek di devil fool yuh. Yuh nuh know him wear clothes. Gwaan bout yuh business. A since yuh come back, mi pickney missing. And a good as all yuh tek weh mi pickney. Nobody nuh blindsided inna dis house, yuh know. Yuh better gwaan bout yuh business, yeah, man. Yuh know where yuh come from wid di problem. When plant nuh waan shoot, yuh know. When plant nuh waan dead, it shoot, yuh know. And mi see seh a dat yuh want, yuh know. And anyhow, anyhow mi find out seh yuh have a hand inna dis, yuh a go find out. Yuh a go see. Yuh good, man. Yuh good. Go waste gyal. Yuh know seh, yo, sometimes yuh tek up some gyal and just some problem. Yo. Mi can't call up, man. So yuh really put yuh hand pon mi daughter? I'm clear, big man. I mean, yes, mi put mi hand pon yuh daughter because why him come war mi woman. And wah? So yuh baby mother. A so yuh treat woman. And yuh a baby mother. And yuh a beat her, knowing seh she pregnant. Mi nuh beat her fi hurt her, yuh know. Yuh see mi, mi just a mek she learn a lesson, seh don't mess up. Yuh see mi? Ridiculous. Yuh a teach her a lesson by beating her. A so your daddy used to beat fi your mother, so yuh come a beat fi mi pickney. Mother, other way around. Mother used to beat mi father, mi G. Don't get it wrong. Yuh a comedian or something? No, sir. Like, a nuh joke mi a gi. Look like mi a joke. A wah happen now? A wah? Yuh know seh every minute yuh come check mi door, it's like yuh waan war mi door. And mi nuh inna it wid yuh, mi nuh inna it, mi nuh inna it act up. Yuh see mi? So yuh know wah mi a go do? Mi a go report yuh down a station. Yuh see mi? Yuh a report mi down a station. A weh yuh did a go while ago? A cyaan over mi yard yuh just a report mi down a station. Over mi yard yuh just a go go. No, so yuh abuse my daughter and expect mi fi tek it so. I think a di other way around and mi fi go report yuh. Because mi can tell yuh, yuh know. A lucky ting mi never come and see yuh, yuh know, 'cause mi a tell yuh, yuh know, yuh woulda go kill mi, yuh know. A lucky ting mi never see yuh. See mi right now. A lucky ting mi never see. All if yuh see, yuh couldn't do nothing. Mi know, man. And mi believe yuh too. So yuh seh yuh done tired, yuh know, man. Go pon di road, yuh know, pon di road, man. Time will tell, man. See, yuh still a check mi, bredrin. Time will tell. I never threaten yuh, no big boss. So, weh yuh a try tell mi seh time will tell? Wah dat simple mean? Just memba seh time longer than rope, that's all mi a seh. So anything, interpret it how yuh waan interpret it. Yuh see mi? I never seh mi a go do yuh nothing. And in fact, mi cyaan do yuh nothing. So anyhow yuh interpret it, that's on you and not on me. Yuh cyaan do mi nothing. But mi just glad seh mi never come and see. That's all mi a seh to yuh. Yeah, alright, man. Go report yuh. Jesus. Oi! Wah do yuh? I can't go talk to mi, no guy, yuh tell mi pickney. Mi come fi bless yuh. 'Cause I know which part yuh daughter deh right now. Mi tell yuh seh yuh sister kidnap yuh daughter, but yuh nuh waan believe mi. Mi know everybody business, so mi a go know yuh business. Can't tell mi pickney and yuh know him. Mi know. Come mi carry to yuh daughter. Mi know yuh daughter deh. Yuh know mi daughter deh? Yuh deh, so mi know yuh daughter deh. Mi tell lie? Come on. Come on. Just with mi. Up a so. Yuh ever see how people wring off people neck? Okay. Walk up, man, yuh walk too slow. See yuh daughter deh, nuh mi kidnap mi daughter. Come here. Come closer, likkle girl. Mi kidnap yuh? No. Okay, who kidnap yuh? She. She a wah? Mi kidnap she. Tell mi seh. Fi yuh buss fi dat one yuh ass. It happen already. So, yuh mean to tell mi seh yuh kidnap yuh own niece? Mi never did it. Yuh own niece? Yeah, and she's perfectly fine, 'cause mi nuh do her nothing. Him nyam every day, him drink every day, him bathe every day. Somebody pon di road. Just because yuh waan mi hurt she. Mm-hmm. 'Cause him chat too much. Oh, true mi chat seh yuh a whore and yuh a one bag a man a breed. No, no, true yuh chat dat because di whole neighborhood know seh mi a whore. Oh, so wah mi chat fi yuh? Yuh alright? She nuh look alright. She alright. Deal wid she now. A dat mi deh ya fi yuh as mi sister. Yuh never meet mi daughter before. And di first time yuh meet mi daughter, yuh tek weh mi pickney. Mi own pickney. Yuh own niece. Yeah. Yuh a run risk wid mi. Yuh know seh from yuh a likkle pickney so. I mean, don't. Yeah, things nuh run yuh. Shut up. Shut me up. And maybe, if it did come to test, and yuh tell mi plan weh yuh have, girl, mi woulda help yuh wid dat deh plan deh. But yuh still But di thing is, mi never want yuh know. Yuh mek mi walk like mi crazy pon di road. As a sister, what kind a dirty style dat yuh have up? Yes, a box mi box yuh. Yuh just box mi. Yes. Yuh mek she, yuh mek she, yuh mek, yuh mek, no, yuh mek she. No, wah gwaan, wah gwaan, wah gwaan, wah happen, wah happen, wah happen? She kidnap yuh daughter. Yuh box mi. Yuh box mi. No, no, something. She kill him backside. Murder him. So we a go wid mi pickney. Murder him. Come, come. We a go. No, no, come, come. So seriously, girl, after mi trust yuh, yuh box mi again. Urine a plate fi di, hey, girl. Let me go. Yuh lucky seh mi never kidnap yuh too. Mi know seh a dis so yuh tan. Mi know. Can't be a one class of dirty girl. Weh? Eh? Mi a laugh at none a unu. Unu gwaan. Unu beat mi and get weh. Nuh worry miself. Mi soon deal wid two. Yuh sleep bath better, yuh hear? Memba mi tell yuh, gyal. Whatever. Yuh see wah just happen? Yuh see wah just happen? Yeah. Now that's why mi seh mi cyaan afford fi yuh go back wid yuh mother. Okay. This just nuh mek no sense. Yuh miss how long and mi never know dat and yuh mother know dat and yuh mother nuh seh nothing and she nuh report it. Yuh coulda dead. Mi haffi put mi life pon di risk and then di worst thing a yuh auntie kidnap yuh. How mi fi mek yuh go back to dem? And she pretend like she nuh know. Chatterbox girl fi dead, that's why. So she want, yeah, but this another way. Oh, yuh a try fi seh to mi pickney? Eh? Wah yuh mean by nah come back to mi? A dat mi just seh. But yuh nuh serious. Yuh forget seh name nuh deh. Mi look like mi a laugh to yuh? Fi name is not your name, so how yuh fi tek my daughter away from mi? Nobody know yuh. Yuh know him as a daddy? Eh? A yuh daddy? Yuh never carry mi go do a DNA wid yuh. Come to me. Yuh never carry mi go do a DNA wid yuh. And just memba, yuh a walk pon thin line. Because di pickney miss yuh and yuh nuh report it. And in fact, anyhow, yuh tek weh mi pickney or a dung a station mi a go right now. Because she nah stay wid yuh, yuh know. If yuh go dung a station, mi tell dem plain and straight seh mi pickney go missing fi how much days, and a mi one go and search and try fi find him. Yuh nuh try fi help wid nothing. How mi fi try fi help wid nothing when mi nuh know bout it? Di first thing yuh was supposed to do was to mek a report. Yuh have 24 hours. In fact, wah dem seh, as soon as di pickney go missing, a dem time dem report it. Dem move away from 24 hours. And yuh, how much in weeks now? But look, after 15 year, Daddy of the Year come here. Daddy of the Year, no? Eh. Yuh cyaan get mi pickney. Yuh blame, yuh do everything weh yuh nuh supposed to do, and then come here talk. Yo, mi nah go hold di argument wid yuh, yuh know. Just, mi nuh waan hurt yuh. I mean, like seh yuh a go wid him. After mi just find yuh back. Nah, all of a sudden, yuh a gwaan like, yuh a gwaan like, and di pickney coulda dead and nuh know nothing. Better days are coming by and by. Watch ya. Yes, yuh. Oh, so hallelujah. Mi glad how mi see yuh, yuh know, because yuh wah yuh serious about mi a get beat up. A two gyal mi just dust wid my Crocs. Whap, whap. Hey. Mi nuh get no beat up. Mighty God. Preach, yuh see, like preach, how yuh deh preach. A offering yuh deh a look. And yuh nah get no offering from mi. Kayla. How yuh know my name? Because the good Lord have revealed your name to me. Your time is coming. Your time is coming, AKA GPS. I am God tracking device. Oh, yuh a God tracking device. Miss GPS. Yuh tracking device nah work. Yuh seh mi a get beat up, mi nuh get no beat up. In 2 days, you shall get beat up. Mi nuh give mi come back come beat up. Yuh understand? Get beat up where? In 2 days, the good Lord said you shall get beat up. Go back a church. Go back a church. Go back a church. Yuh need some help. Oh, sir. Nah work. Likkle something nah work. You shall see. Oh, you shall see. You shall see. Why yuh wind up yuhself so fast? 'Cause mi feel like go walk up now, mommy. All inna middle road. Really? Why yuh wind up yuhself? Mi have something fi tell yuh. Mi glad mi see yuh. Awa. Yuh seh yuh have something fi tell him, mi a stay over here, so yuh stay over here. Try beat mi. When? A cyaan di same day. This morning. After mi deh try. So what chair seh fi lick yuh? Chinese, yuh grow on a chair. Chinese, mi nuh tell yuh seh nuh go round dem, wi deal wid it. Mi couldn't wait. Suppose him did kill yuh. Yuh bury mi. Nuh tek dat kill ting ya, nuh tek dat kill ting ya fi joke, yuh know. No, no money mek John come nyam mi. Yeah, man. Yeah, because if yuh nuh bury fi stinkness, yuh must, if yuh nuh bury fi sweetness, yuh must bury fi stinkness. Yeah. So tek it fi joke. Listen to mi. Him beat mi. Him seh him a go do something bout yuh, him a go do something bout yuh. Him a go back mi. Mi seh to yuh seh yuh do not go round there, mi a go deal wid it. Mi cyaan wait. Yeah, mi need money. Weh Trey deh now? Mi nuh know weh him gone, him run off. Run off. Oh, so this a get from bad to worse. Put a stop it straight fi once and fi all, yuh know. Go put a stop to it fi once and fi all. So weh yuh a go? Nuh worry yuhself, mi a go find him. Lord God. A Lord God, wah mi see yuh? Dem pass now. Every time. Good evening. Mi mother nuh see yuh either. She see mi, she talk to mi. What we do her? Yuh wah pass now? Mi nah pass. Something like something do Miss Cherry. Mi nuh like she when she sad. What do? Mi want money. Yuh couldn't come tell mi seh Cherry beat off this a one yah. Cherry beat yuh? Lord God. Mi a tell yuh seh, yuh see, true mi did a one likkle spooky do fi miself, mi did stop mind people business. And mi daughter, and she is so secretive. I never know seh man start beat her already at this age. Mi nuh know neither. Dem must know, and yuh know what? Mi nah put miself inna young people business. She must know why. Yuh see why she a tek lick from man already. Yuh know seh she tek mi man? Yuh see why she always end up anywhere wid it? She tek mi man. Mi find one man fi miself weh nobody nuh have. And she come tek it. See she a baby? She come tek it. Ma, yuh, she a baby. She tek mi man. Mi tell dem just tek a big stone and bust her face in front a di two a unu. 'Cause she tek mi man. My man. Gimme dat foot yah. Why? It look like a seh di shoes dem weh yuh wear come up yah, yuh nuh want dem fi go down. Weh yuh seh now? Oi, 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 oi. Weh yuh seh now? Oi! Hold on pon mi wid caution. Daddy, hold on pon mi phone, Daddy. Tek mi man. Daddy, hold on pon mi phone, Daddy. Oi, oi, oi. Now yuh believe seh. Beat mi. Yuh a go get away wid it. A dat mi do. A dat mi do. Yuh tek mi man. Yuh tek mi man. Yuh tek mi man. A two female, man. No, man, a two female. And dem nuh have no weapon. Stop talking about hurry up fight. No, yuh know what fi do? Yuh know what fi do? Hey, get a ring. Yuh know what? Mek a crowd and build a ring. 'Cause dem nuh have no respect, so. Weh yuh seh? Yeah, weh yuh seh? Mi tek yuh man and mi done tek him already. And Shanice just a behave like some. Any other man yuh have, mi a go tek him. Yuh think yuh so bad? Mi never expect this from Shanice, yuh know. Try mi. Cherry. Cherry. Try mi. Cherry. Try mi. Eh? Cherry. Try yuh. When Shanice start behave now. Yuh know weh fi do? Go fi piece a whip now. Good. Let go mi dawg. Let her go. Cherry, low dem, low dem. 'Cause Shanice nuh have no respect too. Oh my God. Yuh seh it a go. Yuh seh it a go. Leave mi alone. Yuh come a road and mek gyal a beat up. See dem man. Tek mi man. Eh? Tek mi one man and mi have. Mi one man. Mi one man. Unu tap it. One man. Unu tap it. Tap it. Unu go. Tell yuh fi build a ring. Build a ring, a dat yuh shoulda do. Go ahead. Don't come back up yah. What ya? Look how yuh big and wukliss. Mek gyal come fight inna road fi dem man. Mi hungry, mommy. Yuh hungry? Yeah. Di amount a cornmeal porridge weh she seh yuh boil a daytime. Mi a lie. A bare tin mackerel and corned beef. Yeah. But to Shanice a nuff up herself, mi see weh seh Shanice a kick her down. So mi. Watch it. Look how gyal beat her up, she tired. No, mi nuh tired. Wah fi tired mi? Never tired. Never tired. So wait deh, hold on deh. A done mi a go inna, mi waan buck up on her. Gi mi dis. So mi a feed yuh fi nothing at all. Yuh nah feed mi. Yuh see her behavior. Come out a mi place. Yuh see her behavior. A long time yuh stepfather deh tell mi seh fi come out, but like how yuh father want yuh, see mi a follow him go a yard. She nuh have no behavior, no. She nuh have no behavior. Yuh nuh know why. Yuh nuh know why. If yuh did stand up, if mi did stand up, di time weh yuh tek and run weh gone lef mi wid she. Here we go again. And mek mi alone haffi deh mind she. Here we go again. Oh, yuh, every day yuh come and seh mi run weh, and mi keep a tell yuh wah gwaan. And yuh did impatient 'cause yuh were supposed to wait. Mi done tell yuh wah mi did a go do. Mi done tell yuh di plan. And mi get liar from di pit a hell. Mi ain't nuh hold no conversation, and mi nah stop seh it, and mi nah stop seh it until God come. Listen to mi. Yuh go weh lef her pon mi 1 million time and mi a chat mek yuh whole world hear. Stop saying that, no, man. Stop saying that, no, man. Now yuh come back and want her, tek her. Mi nuh bother want her. See it deh, a disgrace she call down pon mi likkle while inna middle road inna di neighborhood. Deh fight. Mi haffi buss di two a dem ass likkle while. Yuh feel seh mi a go see another gyal come fight my daughter fi dem man? Eh? And mi help fight di gyal? A buss di two a dem ass. So mi nah pick up fi none. Cherry. Because yuh still upset that yuh keep a seh mi run weh. And yuh know wah did a happen. And yuh were supposed to wait. And yuh did just impatient and yuh still come a blame mi. Tired till she deh pon. Yuh nah tek responsibility fi yuh own action, yuh know. Like a idiot. So mi a feed her fi nothing. Di gyal shoulda gi her two more slap. And yuh deh come chat a fi yuh mouth yah. So look weh yuh turn up and see yuh daughter deh fight over man. So wah mi fi go do? Fight one girl fi her? It's a girl she a fight. A nuh fighting part, yuh gone too far. Mi nuh so wicked. Yuh as a man weh strong shoulda go in di midst and part di two a dem and talk to dem. Two young girl a fight over man. Dat nuh right. And yuh deh so as a father. So why mi need fi part dem? If Shanice nuh respect mi as her father and nuh respect yuh as her mother, why mi fi go part dem? Why mi did fi? Why? Why? Yuh nuh know why? Because she's your child and a somebody else pickney dat. And mi know how it feel when gyal tek another gyal man. So yuh shoulda just part it. Respect. If Shanice did respect wi, Shanice did a do dat. A nuh like di girl did attack her. Di two a dem young and dem inna temper and a man dem a war fi. Yuh feel seh dem just so just stop and just gone so? Yuh know too, 'cause big people like wi a fight over man much. Like wi? Nuh right. Mi nuh fight over man, 'cause mi nuh like man. So fix up dat. Alright, come a mi yard, come look mi back. And yuh see. But yuh a talk bout fight over man. Mi nuh business, yuh know wah mi mean. No, mi nuh know wah yuh mean, man. Big people like wi, wi a fight over both woman and man. And if yuh come back and look mi, mi know seh Papa yuh come fight yuh fi mi. Yuh cyaan talk to mi, yuh gwaan like yuh nuh know mi. A seh wi a stray from di argument fa. Sure. Yo, mi catch yuh some other time, yuh know, 'cause yuh just a upset. 'Cause number one, mi not even did see yuh stand up inna mi road until Shanice come tap and deh chat to yuh. 'Cause mi never come to yuh, yuh know. A walk wi a walk bout wi business and yuh just come inna di biz. A which door yuh exist from? Mi not even did a look or think or dream of yuh. Mi not, yuh know wah? Mi nah bother go so. Mek mi go back down deh so. Wait till mi catch yuh one Shanice, she. Oh, God. Woo. Oh! A weh yuh deh come from? Yuh nuh like how yuh fast so? How yuh fast so? Stop butt abuse mi body. Weh yuh a go fa? Weh yuh a go fa? A fa yuh a done this so? No, a weed mi go check pon. Yuh don't smoke? No, mi nuh smoke, but mi sell it. Yuh don't sell weed? Mi nuh idiot. No, mi, no. Some animal over deh. Yuh know, mi go check. Oh, a duck? No. A wah? Sitten deh. Mi nuh memba wah. Mi just seh go. Mi fast too much. So wah yuh a do up yah? Who? Yuh. Wah yuh a do yah so? No, a down di road mi a come from. Beat up some people and something. Yuh beat up some people? Wid mi slippers. No, no beat yuh. Yuh mad? No. Mi slippers mi use. Slippers? Slippers can beat people? I mean, mi tek off and whip dem. Nobody can beat up mi. Who yuh whip? Mi whip Fluffy and his sister. Fi wah? Aye, aye, yeah. Fi wah? Ayo, ayo. Yuh nuh see a woman from morning. Like, since late, yuh nuh see her none at all, neither Shanice. Shanice good. Shanice. Yuh nuh see dem, yuh nuh tell her, dem nuh tell her nothing. Eh? Dem nuh tell her nothing. No, mi nuh go down a yard yet. Mi beat dem up too. Mi beat up dem. All him father did it too. Beat dem up. No, beat up Shanice and him father. No, don't get mi wrong. Not him father. Mi can't beat up him father. Him mother. Yuh beat up Cherry. I mean, mi father Cherry. Who is Cherry? Mi step on Cherry and scratch it out. Memba, yuh know, yuh time a wind down, yuh know. Yuh know too much. And yuh see, yuh sister weh yuh have down deh. And so? Mi nuh want yuh use her as no party come nyam out mi mayonnaise. So yuh finish up that. Mi go throw salt inna it. Mi a go tell, seh, mi tell, can tell Cherry seh stay gi her bun. So go chat. Cherry know seh yuh breed him daughter. Alright, yuh can eat mayonnaise. Yuh chat. Good. Oh, Pastor! Your Excellent Jesus, greetings, how yuh do? Wah gwaan? Blessed. Man. Nuh touch him. Him a goat mouth. Who dat? Him tell mi seh mi get beat up inna 2 days time. Yuh get beat up. Memba seh yuh get beat up, yuh know. A tell yuh seh di prophet a reveal to mi seh yuh get beat up before di 2 days yuh get beat up, yuh know. Mi memba seh mi get beat up 'cause a mi get di beat up dem. Him get beat up. Today him get beat up. But him gone gone war di people dem two pickney. So him get di beat up. This a warn him, yuh know. Mi seh a warn him, yuh know, yuh nuh hear, yuh know. Beat yuh up. Beat mi up. So yuh just a tell mi seh yuh beat dem up. 'Cause mi never, yuh know, true him come and come interrupt mi. Reverend, yuh see dat one deh? Mi want yuh pray fi mi. Him knows it too much. Prayer alone can't help this. Well. Yuh need to change all yuh dirty, wicked ways. Yes, man. Yes, a true. A true. GPS. A true. Preach fi her. GPS. Yes. A tell yuh seh yuh a GPS, but mi a God tracking device. All right. Amen. So anything yuh do, mi a go see. Read up him and talk, read up my business. Read up him. No, no, Pastor. Fi him business go alright, but fi yuh, fi yuh a spoil. Mi never And yuh head a spoil. 'Cause yuh nuh see seh him a gi woman bun. God nuh show yuh seh him breed him own. Alright, GPS. Eh? GPS. God nah show di signs dem. Signs? Eh? Nuh worry yuhself. Signs. Signs. Eh? Nuh worry yuhself. Now yuh can chat to di man and talk bout yuh business. Nuh worry yuhself. Don't put my So, read him up and talk, read up mi. See people business and leave it alone. Hi. Yuh a go love people business alone. GPS. GPS. What mi seh? GPS. See people business and leave it alone. Yuh deh a come, yuh. Yuh deh a come. Watch a go gwaan. Yuh see dat likkle stiff deh. Fire! Yes! Yuh deh a come. Go down. Huh? Come here, yard. Now yuh seh yuh day soon come too. Which part my day soon come? Mi a beat up di whole a dem, one by one. If yuh even tek mi next, yuh see Shanice? Yuh see lef even she lef from yah so? I will lef from yah so and go look fi her and murder her. Everybody mi deh murder. Who mi nuh beat up, mi a murder dem. Nobody nah beat mi up and get away wid it and walk free inna dis. Yuh go a prison. Mi nuh business who deh go chat. Yuh cyaan chat. Why? 'Cause mi murder yuh too. Yuh know who mi? Yuh know who mi? A check mi, a check mi. Yuh know who mi? Mi nuh waan know yuh. Bright out. Mi nuh waan know yuh. Find di white man weh yuh seh a yuh father. Daddy, come on, we go down. A who yuh call daddy? Who yuh deh call daddy? Half a yuh a check mi, but yuh a go murder mi. Mi nah murder yuh. Now yuh a go call mi daddy. Mi nah murder, but a true yuh seh a follow di likkle old man. Di man right. Yuh fi calm yuhself sometime, leave out a people business. Di man nuh right. I need fi right up yuh. Why yuh want him right mi up? Yuh mad? That's why mi nuh go a church. So mi nuh go a church neither. Because mi nuh like di pram push inna church. Mi nuh want no pastor look pon mi and try read mi up because mi nuh want fi lash out inna church and dem ban mi from church. Nobody cyaan read up yuh. Yuh dirty like. Hope yuh read up something like a yuh. Jesus. A mi yuh call dirty. If yuh ever go inna church, him bun gun. Yuh breed yuh own stepdaughter. Yuh talk bout mi? Yuh talk bout mi? Yuh know what, mi nuh think my brother want go down. Gwaan. Gwaan. Yuh gwaan. Long run, short catch, yuh hear? Long run, short catch. Nuh worry yuhself. Go check America, yeah, man. Watch out. First yuh can come beat down mi door, yuh know. A what kinda nighty pajama business dis? Oh, a clean mi a clean. Inna pajama? From mi get up, be a cleaning mi a do inna house and set up and something. Mi never know yuh coulda clean. Eh, mi never know mi coulda clean. Mi can, a long time mi a clean. Yuh didn't know something bout broom? Ah, mop? I mean, di place haffi clean and proper and smell good. Yuh know, dem come yah. Soon yuh a go live yah. And mi a think bout dat. How yuh hold the conversation? Live where? We a hold it now. We Mi live where? Here. Yeah, so we Mi have my yard. Mi never come fi dis. Mi never join dis. Listen. All mi want a my pickney maintenance. Mi never come yah so fi live in where? Live in where? Yuh full a woman. Yuh deh wid, what she name? Shanice. Yuh deh wid Pinky. Well, even though rumors a go round seh mi kill Pinky, in which I did not. Di amount a woman yuh have and mi fi live yah so, yuh sick. So mi can start a life. Start a life. And plus a family. Di youth inna belly and something. No, because mi have a baby inna my belly, yuh a come tell mi bout living. I am not. Oh, not that, boy. I go come. Oh, I tell yuh seh mi love clean up di place and see if yuh know no work weh a gwaan. Why every time people have a conversation, yuh pop up? Mi haffi pop up. Mi a notification, mi a go pop up. That just, why? So wah gwaan? Hey there. You good? So everything alright with you and life? Everything okay? There, go on. So what she a do over here? Eh? What she a do over here? No, mi baby father, what kind of question that? What kind of question that? Oh, the Santa Claus man name again, one with the beard. What him name? Grinch, right there. Grinch. A Grinch nuh call him wid di whole pah hair pon him face. Yuh know weh yuh favor? Yuh know di something weh come inna Ice Age? Dat big eye something. Yes, I mean, I'm squid. Number one squid. Girl, yuh can't lower my confidence. Yuh can't lower my confidence. Yuh bright. Mi a number one squid. Yan, you're not the baby father. You do not, yuh nuh have nobody. Nobody nah breed fi yuh. Nobody is not pregnant for you. You want to, no. You want to impregnate somebody? A real something she a talk. A wah dis inna mi foot? Any? Oh. Eh? Di girl ask wah dat inna yuh foot. Mi nuh know if a mi or wah. Anyway, you want to impregnate somebody? You want to get a child? She said she have a... No, she not pregnant fi yuh. And Shanice have a youth. Shanice have a youth fi yuh. Fluffy nuh have a youth fi yuh. Shanice nah no... So mi nuh understand wah yuh mean. A so yuh well want pickney. Look pon yuh house. Look pon di state weh yuh inna. And yuh deh run down pickney. No, never no fi yuh. You and Popeye. A so glad Tony Africa. Tony is one piece of idiot. Only thing seh Popeye have one seed a come. Yuh nuh have none. So yuh a di bigger clown now. No, no seed. No, uncle, dat inna belly nuh fi yuh. She have, him have two seed. Weh deh? Two seed. Go look fi yuh Santa Claus man, a true mi can't remember him name. Wid di beard. Santa Claus man? Di man wid di beard, mi a seh, man, him deh breed fi one wid di beard. Mi can't, di bald head, remember him name. Dem deh deh? A Chadwick or Chadwick? A nuh Cherry brother yuh a talk. No, Cherry di same Cherry cousin. But a di Cherry man. Lie. Yeah, and yuh nuh know dat. So yuh a di idiot. Yuh worse than Popeye. Cherry mek him man meet him Popeye. Yes. So Popeye a di idiot. Popeye is a big clown, but yuh never know dat. But as mi a seh now, no, sir. Yuh nuh run down baby. Nobody nah breed yuh. Put dat inna yuh head. Put it inna yuh head. Nobody nah breed fi yuh. Yuh nah no baby out there. Yuh nah breed fi yuh. Right. Breed fi yuh. Take her fi yuh. She did deh deh when yuh up inna mi so. And him up inna, listen now, him up inna out yuh and go inna yuh, yuh know. But him never breed yuh. She did deh deh when time we a dugu dugu. Eh, no, no, no. Yuh did deh deh? No. Were you there? No. Yuh did deh deh when we a grind? No. So how yuh know seh mi nah breed fi him? Because mi never did deh deh. Mi nuh want carry no jacket, yuh know. Okay. Yuh nah breed. No want no jacket, my dear. Yuh done. Yuh remember mi plan fi buy Popeye one big closet a jacket. Yuh want some? Unu must want some, 'cause unu love run down jacket. Mi nuh want be no jacket. Mi nuh want be no jacket. Weh mi a do? Actually, mi come for yuh, yeah, dis a wah she a do, yeah. A mi yuh come look for? Yes. So. And she over here. Want come plant. Everywhere mi go, yuh want plant baby pon people. But find a real baby daddy. Mi go forever plant yuh. That's why mi can't find my real baby daddy. Why? 'Cause it plentiful. And yuh tell mi some real. And yuh proud of it. Yuh proud of it. Yes, mi most proud. Very proud. Mi full of baby daddy. She get money like jacket, yuh give mi? Jacket, no, full suit. And yuh mi want di pastor man fi see, di reverend. And yuh di reverend fi see. Yuh want reverend fi see. Yeah, mi want him see mi cook and mi well want see him cook. Who is reverend? What is a reverend? You know what is reverend? Di man know everybody business. Come over deh so. Hello. Mi nah go tell yuh nothing. No, mi tell yuh gwaan. Mi nuh come near to mi, 'cause mi nuh want yuh. Mi nuh want yuh holiness drop off pon mi. No, no, man. Yuh see mi a man? But a good thing mi nah no man. Jacket. Right. I'm poor of, I am proud of myself. Coulda done. A weh yuh come look fi mi for now? Eh? A weh did haffi tell mi? Mi forgot. A she, mi did come look fi yuh. A sense, mi sense her over yah. Mi body just know seh she over yah, mi body just come over yah. Yuh, a mattress deh walk underneath yuh. Community mattress. Yeah, everybody can lay down in it. I am proud of it. Mi proud, very proud. You have no ambition. Mi proud. Back to you now. Hallelujah, Jesus. I need to pray for you. Pray for who? Eh! Pray for who? I need to pray for you. Who? You. Me? Yes, you. Any prayer wanting? Over the yard deh. Eh! Okay, see di girl down deh inna top pin, di pickney pon di wrong pupa. A community mattress, yuh know, no father. I see something that down that yard that is not right. I'm going right down. Go right down there. But I still need to pray for you. Yuh gwaan. When yuh come back, yuh pray for mi. I'm getting busy. Weh yuh want pray fi mi? Let mi want prayer. Praise the Lord, praise Him. What is man? Hey! How is church come over here so? Hey! No, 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 no! Yeah! No! Weh yuh Hold on. No church yah not fi mi. Do mi a beg yuh, boy. A she mi come to. Oh, see, yuh nuh call him out. Just step back likkle. A she mi come to. Mi seh step back likkle. I come to tell you, I get a revelation. I am God tracking device. And I get a revelation to tell you. Stop pin di pickney dem pon di whole heap a man, man, man. So dat yuh really come over so fi tell mi? And if yuh want to know di real father, yuh haffi go down pon knee sit and pray. Mi nah go pon no knee. Stop. And yuh see, every man mi pin it pon. Every man mi pin it pon. Dis a pickney a whole heap a father. Yuh know fi tell yuh. Mi know. Di whole heap. But let I tell yuh something. Yuh see, anyhow yuh nuh stop, something tremendous a go happen to yuh. Mek it happen. Mek it happen. Mek it happen. When mi seh it a go well want see happen. Yeah, it a go. Yeah, go to yuh, to yuh. Touch him, touch him, touch him, touch him. Turn from yuh dirty, nasty, wicked ways. Mi nah no change a change. People dem. Woman, man. People man sweet. How do you? Yuh never know dat. Old time people used to say, "Wah sweet inna di goat a go run dem belly." Fi mi nah run him belly, yuh see. Yuh see, pickney, go find di right father fi di pickney. Wah mi tell yuh? Wah mi seh fi do? Find di right father fi di pickney. I know mi. And yuh? Hey, I know mi. So, wait. I need to see yuh one and mi talk to yuh. I just come over here so far. Yes, I mean, yuh Reverend Come over here so fi pastor people business. I meet dem call Reverend Squiggly, AKA You really feel like Squiggly? God shocking device. Wow. See, yuh find phone and it's little. No, I work with God. When yuh a get talking and problem, I come to fix it. So mi a give problem. Don't mix mi. Yuh need to stop walk up and down and pin on di pickney pon whole heap a father. If yuh a go get weh yuh a get. Tell him, tell him di one. Di good book said. So it nuh mek sense. Di good book said yuh gonna get what yuh don't get. Huh? Di good book said yuh gonna get what yuh don't get. No lef him. See, yuh a chat foolishness. A fake prophet. One. I am getting ready to work in for my Lord. Go on with him now. Yuh see mi done with jacket. Mi a come back, yeah? Wait. I'll be back. Trust mi, something a go deh yah fi yuh when yuh come back. Mek it deh. Eh? I love problems. Why yuh want give mi jacket? Mi nah be like a papa, yuh mad? Watch yah! Mi nuh deh wid yuh, yuh know. Mi nuh inna it wid yuh. When yuh nuh inna it wid mi? How yuh try do? After mi help yuh find yuh daughter, yuh waan come beat mi? Yuh really waan come beat mi? But anyway, mi tell yuh sister this, and mi nuh tell yuh this. Mi a beat yuh whole a unu. Oh, so yuh still decide seh yuh a go send threat to mi? Are yuh? Yuh never get beaten. But mi hope a nuh one early morning, hope a one time like this, a likkle bit later than this, when mi free and mi deh pon di road, 'cause a one did deh. Girl, yuh better yuh mind sharp a yuh future. Yuh deh predict. No, no man. Somebody predict my future, so mi seh mi a go get beaten, and mi get it. But mi a predict fi yuh. So yuh have di heart to turn up in front a mi and inna argument wid mi, girl? After mi nuh afraid a yuh. Yuh nuh afraid a mi? Oh, yeah, child. Yuh nuh afraid a mi? Mi nuh inna it wid yuh. Oh. Mi nuh inna it wid yuh. All of a sudden yuh grow wings. But wait, nuh worry yuhself. No, man. Yuh know why mi grow wings? Di amount a time unu beat up mi, yuh nuh be seh mi go afraid a unu. Oh, so yuh nuh tired a lick dem? Yuh still full a mouth and all that, but seh, yuh better yuh gone, but yuh be no girl. 'Cause mi nuh know one. One! Yuh poppy show. Go on di road. Go on di road. Mi gonna get a horse. One horse that mi want did deh. Mi nuh want to miss mi, 'cause mi want look inna yuh face. I want video yuh. Tough lie. Weh yuh want come cook mi? Ask yuh one more time, yuh a how much? Mi a 18, Daddy. So what that mean? But that fi me, mi nuh big. Yes, yuh fi go look work. Jeez, a mi man that. Him got money? Yes. And look so. So if yuh have money, yuh go dress like yuh have money? Any man mi deh and him have money, him haffi dress good. Look at mi man and up. A only a harlot dress so. Yuh hear mi a seh? Well, mi a nuh harlot. Then yeah, Daddy. Yeah. So mi put on decent clothes and nuff go pon di road. That's how yuh fi dress. Every morning when yuh going on di road, whether yuh go to di beach, whether yuh go to di shop, yuh must look elegant. Now you're a lady. No, yuh know that yuh talk yes so. Yuh talk this so. Talk this so now. Thank you, thank you. Benjamin, be too away. Hello. Taking up him, right? We can't manage him, so I'm gonna take him up. Tracy inna this, right? Bam. When him done wid yuh, juk out yuh raw, plumb yuh, dig yuh, water yuh, belly come. Pickney born, him tek di road. No. Him tek di road, di pickney a go a get fi another man. Jesus Christ, no. Mi gone. Weh yuh a go, B? No. Weh yuh a do wid mi man? Weh yuh a do wid mi man? Weh yuh a do wid mi man? Run. Put it down, mi a bad up mi man. Put it down. Mi love yuh. Your man. No, mi a bad up your man. Put it down, mi a bad up your man. No, your man. Mi seh, put it down. We man, why yuh always a seh we man? Yuh a part time too. She a nuh mi woman. She a nuh mi woman. I like.